Nos di Piskabon ta bezig ku desaroyonan hopi positivo últimamente aki. Anto den e kuadro ei nos ta pensa ku traha huntu ku diferente instansia, diferente, nos bisa, partnersnan den peskeria ta hopi importante. Esei ta nifiká tambe, por ehèmpel, ku otro islanan ruman ku ta Saba i Sint Eustatius. Kòrsou nos tin laso ku nan kaba. Aruba tambe, de facto, un parti ku nos tin laso, nos ta bezig ta mehorando eseinan tambe. Pero mirando e konstelashon ku nos tin antes, Antias, awor aki nos ta pensa ku mirando ku Antias a splinter, ketu bai si nos ta keda ku sierto laso, nos ta keda ku sierto komprendimentu, nos ta keda ku sierto manera di funshoná riba nos islanan kada un. Pa e motibu ei, nos sa ku na Saba tin un torneo di peska tur aña i a la bes nos tambe ta bezig bai ta organisando un. Nos a haña lo tabata bon, ideal pa nos bai Saba pa e interkambio di idea, e interkambio di funshonamentu di peskeria den su totalidat, no? Pero tambe e maneho ku nan ta funshoná kuné, no? Fuera di esei, nos sa ku na Saba tin un kooperativa ku tambe awor a lanta resien. Anto nos ke sa kon nan ta funshonando, nos ke sa kiko nos por siña di nan òf nan por siña di nos i tambe pa drecha e lasonan pa nos traha huntu. Anto, kada un ta riba su mes. Nos no sa di nan, nan no sa di nos. Anto, nos ta ketu bai ruman komo BES, den konstelashon di BES aki. Anto, mi ta ku huntu forsa por funshoná mas mihó. Anto, pa e motibu ei nos a organisá e biahe pa Saba, pa bai interkambio, pa nos bisa ku e kooperativa, siña konosé peskeria di Saba, pasó no lubidá, na Saba, kada un piskadó ta un negoshante riba su mes. Kada un piskadó ta, nos bisa na hulandes, un ZZP'er, un persona inskribí na Kamara di Komersio, tin su negoshi, ta hasi tur kos riba su mes. Aki na Boneiru nos no tin e malchi ei ainda. Nos ta bezig ta riba dje si. Nos ta bezig ta yuda nos piskadónan, eduká nan, pa nan sa kon nan por bira mañan, ku Dios ke, un negoshante riba nan mes. Nan mes entrada, nan mes maneho, nan mes manera di atendé nan bida kompleto rondó di peskeria.